Alor, bonzour a tou bann kamarad de lapres e a tou bann internot ki pe swiv nou an live. Donk, o non di Rassemblement Mauricien e de son lider Nando Bodha, nou bien kontan nou pe akeyir zot azordi pou sa konferans de pres la. E sa konferans de pres la pou esansielman baze lor bann nofraz tre regretab di bwenn Hongdar 168 a Pointe aux Sables dan lanwit di mardi 22 fevriye e di MAN Yufeng 1 e RJ 4926 a Bain des Dames le merkredi 24 fevriye. Alor, san pli atann, mo pou sed laparol a Misie Judex Soulanges, manm di Rassemblement Mauricien, ki enn Chartered Marine Engineer, e li, li pou expoz zot lasitiasion ki'nn arive lasemenn dernier dan sa bann nofraz la. Bonzour, ami de lapres e bann internot ki pe ekout nou dan lepei e ayer. E sa fer mwa osi enn gran plezir azordi mo trouv MBC inn vinn asiste nou konferans de pres. E se pa GM ki pe fer lakonferans, se RM, ki ve dir se Rassemblement Mauricien. Premierman, avan koman mo koumanse, mo konferans de pres pou baze lor seki mo'nn gagne kan mo'nn tann dir depi 7h30, ti ena enn bato ki'nn eswe e ki mesaz inn pase, mesaz de detres inn pase depi 2h30. Zot imazine depi 2h30 ziska 7h30 ki mwa mo'nn kone e ki aksion inn koumanse apre 7h30, apre midi ki inn koumans travay la, ki ti pou ariv nou avek nou bann pov malere peser ki pe rod zot lavi, e ki bato inn eswe premie kou, e pa ankor fini. Apre enn sertin moman, nou tann dir de lot bato inn eswe dan enn lot plas. Enn inn eswe Pointe aux Sables, lot inn eswe dan Bain des Dames. Zot imazine, 2 ou 3 zour avan, enn pa kone ki ti pe al fer La Réunion, inn tase lor resif. Zordi zour, nou trouv nou anfas avek enn problem kot peser pe perdi travay betman e enn gouvernman ki inkonsian e li insousiab, li pa kone ki pe fer, ki lamizer ki lepep pe pase. Azordi, mo prezantman mwa mem, mo enn zwazo ase rar di pei ki personn pa konn mwa petet. Mintnan ki mo koumans fer mo aparision, mo enn Chartered Marine Engineer e mo enn inik Registered Marine Engineer pou Moris. E mo anrezistre mwa dan plizier institision dan Lerop, dan UK, dan Lafrik di Sid. Me isi, nou pa gagn loportinite pou nou exprim nou, parski isi, se te zis enn bann de inkonpetan ki pou kapav servi nou pei. E mwa, volonterman, kan Misie Bodha inn vinn get mwa, o non di RM, mo'nn aksepte volonterman pou mo vinn ed mo pei. Mo pa'nn vini pou vinn rod mo bout, mo'nn vini pou vinn rod enn bout pou tou mo bann zanfan, pou tou mo bann kamarad, e ensi pou mo bann kamarad Rodrige ki pe alekout an se moman. Pou koumanse, depi 7h30, kan mo'nn tann sa mesaz ki enn bato inn koule, enn bato pe eswe, mo dimann, premie zafer, mo'nn gagn enn sok, e kouma mwa mo'nn panike, mo realize dan sitiasion tou mo bann koleg, mo bann ansien marin ki pe navige, ki zot pozision e ki danze ki zot pe atann pou zot kapav, on va dire, sorti dan sa danze la, parski pa bliye, nou ti fek pas dan enn siklonn. E kan nou pas dan enn siklonn, lamer demonte, e kan mo'nn tann dir osi, la MPA, sorry, mo pa pou koz non, enn institision ki limem ki kontrol lepor, me zot inn fane depi le komansman. Kan nou poz nou lakestion, nou poz nou lakestion ki pe arive e kifer zot inn tarde pou pran aksion e kifer pa'nn donn sa mesaz la, ni PMO, ni Customs, ni nanye, personn pa'nn kone, nou'nn antann sa apre. Pou mwa, se enn laont nasional, parski pei pe mal zere e zot, zot krwar tou korek, e kan nanye pa korek. E kan, mintnan mo koumans enn ti bout, parski zournal inn mari koze, depi lontan zournal inn koz net lor sa evennman la, me ti ena de bato ki'nn koule, ki'nn eswe apre, sa de bato la ankor o larz, E seki mo'nn antann se matin ki'nn frap mwa plis, ena de lisien ki'nn mor, vouzot, inn gagn 7 zour. Mo kone ki ete sa kan enn bato pe koule e ki nou pe atann. Sakenn bef dan disab, sakenn get so lizie la. Bann marin inn rod zot lavi. Me sa de lisien ki'nn gagn beze la, sorry le mo, sa de lisien ki'nn res lor bato la, 7 zour, tou sa bann dimoun ki'nn vini la, ki so minis, ki so lelikopter lao, so lafors polisier, tou sa dimoun ki'nn vini la, zot pa'nn trouve. Me zot bizin omwin santi loder. Me sa montre ou kouma sa pe deroule dan sa pei la. Mintnan, kan mo vinn lor evennman, nou pou met aspe lor kapital imin, ki mwa mo form parti dan RM, e dan RM, mo pou okip, mo pou donn enn epolman lor lepor, ki mo size, e mo tien a resantir ki mo'nn fer de master research dan lepor, enn dan management, enn dan engineering, e mo pa dir ki mo enn savan, mo pou fer enn gran mirak, me mo ti kapav amenn enn bel kontribision pou mo pei, kar dayer mo pe kontribie dan lezot pei ayer, e kifer mo pa kapav ed mo pei? Mintnan, kan nou get listwar, kiler bann evennman inn koumanse, premierman, mo tann dir zot ti bien ekipe, ti bien organize. Ena enn proverb angle ki dir ou, "Failing to plan is planning to fail." Zot inn amenn enn pneumatic boat ki National Coast Guard inn vini. Sa inn fer mwa pli onte kan mo'nn get seki pe pase. Zot inn vini avek enn moter, moter inn disparet an plin mer. Me kouma ou'nn vini, nou bi pou bann la inn vini, se pou save life. Parski ena boukou protokol. Protokol lor protokol lor Moris, me selman aksion zero. Le problem, seki se pas, se ki sa de malere la, erezman, par sans, zot konn naze bien, zot inn resi debrouye. Me sa de lisien ki'nn reste, ki zordi gramatin dan lapres, mo'nn antann dir, lisien inn dekonpoze apre 7 zour, zot ti kapav larg li, selman nou konpran, nou pa vinn penaliz bann marin, parski dan le moman de panik, tout est possible, mo konpran ki'nn arive. Me selman, vouzot, sa vinn montre ou lanvironnman inn ale. Mo pa met lanfaz, mo pa vinn kondann personn la. Mo met lanfaz lor enn institision prinsipal, se lepor. Parski si zordi zot ti zere bien korekteman, e kouma zot ti ena konpetans ki bizin adequate, pa ti bizin ariv sa zafer ki'nn arive la. Ki leson ki nou finn pran apre Wakashio, apre Benita? Nanye, zero. E zordi zour, zot pe vinn dir ou, tou korek, pena traka, bato pe tas dan resif La Réunion. Sa kou la, bizin dir, nou tann enn lot son de la cloche, ti ena enn konpagni Polyeco ki ti la, nou vinn tann dir Polygreen ki pe fer letravay. Me Polygreen ki'nn arive, li met sit ar nou. Kouma li'nn fini vini avan ki problem la inn leve? Se lakestion ki mo les tou lepep panse e analize, parski inn ariv enn moman, vouzot, si pa ti ena bato remorker ki ti al fer rescue oubien ti al kontrol polision La Réunion, zordi zour nou ti pou trouv nou enn mwayin kot nou pa kone. E pa oubliye, kan mo pe met lanfaz dan lepor, se pa ke zis lepor isi ki'nn ariv problem. Derniereman, lakanal Suez, nou'nn gagn enn problem kot enn bato Evergreen, sorry, mo'nn bizin mansionn lenon, li tas lor resif e li ti bien ekipe. Li ti ena tou so bann ekipman pou fas avek dredger, li ti ena tou bann tug sofistike, e nou, nou swadizan nou enn hub modern, nou ti deza enn star, enn star of the Indian Ocean. Me kot nou pe ale kan nou pe ankor pe lwe masinn? Nou pe lwe enn remorker ki limem li inpe andikape. Kouma nou pou kapav al sov bato kan noumem nou pa kapav sov noumem? Mintnan nou poz nou lakestion. Kan zot inn gagn sa detres la depi, mwa mo'nn tann sa nouvel la 7h30, par mo bann vwazin, mo bann kamarad ki ti dan lamarinn avek mwa ki'nn dir mwa sa. Me depi 2h30 ziska 7h30, ki finn pase? Nou bizin fini par et proaktif ki et reaktif. De 10h ki komite inn nome, lerla ki pou al gete ki pou fer, ki pa pou fer, zot realize nou bi prinsipal, kan nou pe koz protokol STCW, kan nou koz SOLAS, kan nou koz IMO, ki gran gran koze, ki bann institision koze, me nou ankor bien lwin avek sa. Kot ki lavi ki nou'nn sove? Olie ki nou'nn al sov lavi lezot, nou ti pou bizin al sov lavi National Coast Guard. Eski sa enn plezir pou antann sa? E seki pli zoli ladan, se pa ki zis nou ki pe ekoute la, nou bann kamarad Rodrig, nou bann kamarad de Lostrali, antie lemond, avek internet, avek tou sa bann problem, tou ekipman ki nou ena la. Mintnan, nou rant dan le fon di size. Mo pa pou rant dir zot nom bato, mo pou dir zot ki nimero bato, ki fonder, ki isi. Zournal inn fer boukou koze lor la, e tou dimoun Moris inn kone ki vedir Wakashio, ki vedir Benita, ki vedir X, Y, me la, nou rant dan le size, mo rant dan le size a fon, kot mo fer zot kone, mwa, kan mo'nn tann sa problem bato inn eswe, 2h30, 7h30 ki mo'nn konn sa, pou mwa, sete enn gran sok de ma vi. Mo redir lemo, enn gran sok de ma vi, parski se bann inkonpetan, se enn gouvernman insousian ki pa pe ker avek laktialite, ki pa pe ker avek nou bann malere peser. Ki lavenir nou bann peser? Nou'nn gagn leson de Wakashio e nanye zot pa finn aprann di Wakashio. Si zot realize, si la zot pa'nn aprann, kan zot pou aprann? E nou ena bann per de fami ki dan Mahebourg, ki dan lezot plas ki pe lapes. Samem zot gagn-pin, samem zot lavi. E ladan, kan ena siklonn, li pa enn zafer fasil, parski mwa, mo ti dan lamarinn, mo kone, mo ti enn zanfan mizer, mo kone ki ete kan enn peser pe ale, li kone gramatin li pe sorti, me li pa kone kiler li pe rantre. Dan lamarinn, nou ena enn sel zafer ki nou kone. Every day is Monday morning. Pena konze piblik, pena samdi, dimans, pena Nwel, pena fet Maha Shivaratri, pena nanye. Kan inn pey nou pou travay, nou bizin travay. E lamarinn, nou bizin fer li ek enn pasion. Nou pa kapav dir nou pe ale, nou rod nou lavi. Lamarinn, se enn travay ki bizin fer ek pasion, bizin ena devosion. E kan nou konn enn zafer, nou bizin partaze. Isi, seki pe pase, ena bann ki konn tigit, ki deklar boukou, e zot egois, zot pa rod donn linformasion ki bizin, e zot pa rod ed zot kamarad pou vini. Li vinn parey kouma sa zistwar de lanatir, ki montre ou dan lafore, ena lerwa lion. Lerwa lion, li manz tou ti lion, tou bann ti mal lion gagn beze dan lafore, akoz lemal lion ti bizin profit tou. Isi osi, nou pe gagn nou mem sitiasion. Avek nou gouvernman, se zis le pti kopin ki pe zwir, lepor pe koumans paralize e nou realiz nou ki pou ariv nou si nou kontigne koumsa, ki lavenir nou pou ena dan nou por e nou vinn koze nou enn hub, nou isi, nou laba, e ki nou zero, kan ena problem, pa tann nanye, e toultan mo tann dir protokol, mo tann dir komision danket, me tou komision danket, mwa, inn fer komision danket, mo deza konn bato, enn paket dimoun konn mwa dan lamarinn, e mo ti enn profeser ki mo pa oubliye, dir, mo ti enn profeser de lekol naval. Premie lekol naval, kan linn ouver, sete mo enn gran loner pou le kapitenn Jean-Claude Morgan, linn fer apel a mwa. Olie ki mo ansegn enn size, mo ansegn kat size kle ki boukou dimoun pa'nn gagn lokazion. E ladan nou ti sink inzenier fisherman certification. Dan sa sink la, malerezman, ena enn ti mo zelev ki'nn perdi so lavi lor Sir Gaëtan resaman, e ti enn bon eleman, e li ti travay pou MPA. E si nou al dan MPA, bann la kapav vinn dir zot, si nou'nn ed zot, e kan nou'nn ed zot, mo'nn travay kado pou zot. Mo'nn fer bann travay andeor, mo'nn donn leson kado, zis pou mo kapav servi bann dimoun malere ki, parski mo kone se kwa. Kan mo'nn al lekol, kan mo'nn al an Ekos, mo'nn al fer mo letid, tou dimoun pe koze. Ah, mo papa ti sef inzenier, mo granper ti isi, mo granper ti radio. Mwa, mo pa kapav koze, parski mo tousel la, mo pa konn nanye dan lamarinn. Me selman, seki mo'nn aprann, azordi mo'nn vinn servi li pou mo pei, me mo pa gagn lokazion pou exprim mwa, akoz kan ou koze, kan ou kone, ou pa pou gagn drwa koze, ou pa bon. E zot pou rod tou mwayin pou sabot ou, tou mwayin pou dir ki ou pa pou kapav fer sa, pa pou kapav gagn sa, pa pou ena resours. Bon, les tonbe, mo pa pou tro koz mo lavi prive, mo rant dan le size. Nou'nn tann dir ena 80 tonn mazout, tou lanfaz kan bato koule aster, olie ki nou get lavi dimoun osi, zot gete konbien heavy oil, konbien polision, ki osi bann fakter esansiel ki bizin konsidere. Me pa bliye, zot, nou ena bann delwil transmision, nou ena bann delwil idrolik, nou ena boukou delwil ki polian. Pa zis sa diesel la, nou pa'nn gagn heavy oil. Laba, lot la, la, inn al pran, mo pa kone konbien tonn heavy oil li ti ena. Si li ti ena heavy oil, si li ti ena diesel, li inn al zet sa dan lakour nou vwazin, La Réunion. Me kot nou, nou pou gagn diesel, enn inn resi sove. Lasans ki nou'nn gagne dan, etan sa trwa bato la inn vini, zot inn tas lor ban disab. Zot pa'nn rant dan lor ros. Si zot ti rant lor ros, so linpak ti pou enn lot. Parski pa bliye ki tou loperasion ki inn fer, inn fer pandan lizour. Kan nou pe travay pandan lizour, aswar bato la, si li kontign travay, li pa arete li, li pou fer pli boukou dega. Ala la, nou tann dir ena enn inn sorti, erezman, e seki pli zoli ladan, erezman tou dimoun inn survive. Pa ti ena mor dom. Mo bann kamarad, inn arive ler mintnan pou adire gouvernman realize ki zot pou bizin fer. Zot bizin rearm zot, zot bizin bliye zot lorgey, met tou enn kote, rant dan le size safety, rant dan le size training, formasion, form zot bann dimoun, bliye zot ego, bliye tou kalite ki zot ena, e bizin ariv enn moman kot trouv enn solision. Nou pa pou kapav dir nou enn hub, nou pa pou kapav dir ki nou isi, nou laba, bato touris pe vini, ou realize enn bato touris vini avek konbien pasaze lor abor, zis ant de rad, li pa fer enn nofraz, li fer enn aksidan, oubien so moter arete par aksidan, arive aksidan, happen every day. Ki nou pozision? Nou pena nanye pou nou tir nou. Lerla nou pou atann Polyco, Polygreen, Polytou, ki pou vini, pa pou gagn letan. Bato pou fini blok partou. Aster ena bann bato ki bizin sorti. Pa bliye kan nou pe koze, resaman ti ena enn bato ki ti apel MSC Cassie. MSC Cassie kan ti vini, kan li ti finn sorti, li'nn fer nofraz dan Pointe aux Sables mem. Pointe aux Sables, li enn lie kot ena boukou bato inn nofraze. Kan parey kouma kot Wakashio laba, Pointe Larue, ena boukou bato ki'nn nofraze. Me inn ariv ler ki pou pran aksion, me kot aksion la e ki dimoun ki pe pran aksion la? Minis la, li vini, li koze, de lisien li pa trouve, tou sa bann dimoun ki'nn vini la, tou sa bann dimoun ki'nn vini, inn fer koze, inn fer gran, gran kozri. Me nou ena bann sosiete ki tret lisien kouma poz, kouma ena plizier sosiete ki zot kontan lisien, ena dimoun, tou dimoun ena enn lisien kot zot. Me zot arive sa malere lisien la, si zot ti sov li, mo sir ou sa de gard kot la pa ti pou rant asek, lisien la ti pou fini rant asek li. Me zordi zour, li pe kontaminn. Li pe kontaminn ek pwason, pwason pe kontaminn li, e la pou ena bann gaz toksik ki pou sorti. Lerla ki nou pou trouv so lefe, li pou tro tar. Parski bizin, prevention is better than cure. Nou, dan RM, nou met lanfaz lor sa de aspe ki nou prezidan inn fek dir toutaler la. Lor kote, nou deza locate nou geographical position. Nou sipoze pou vinn enn hub, nou deza star of the Indian Ocean. Nou sipoze pou link Afrika avek Asia. Eski zot panse sa bann manier ki sa pe ale la, nou pou kapav vinn enn hub modern? Nou pena dimoun, nou pa aste lotri, nou pa atann nou pou gagn lotri. Nou bizin form nou bann dimoun, nou bizin ekout nou bann dimoun. La, seki pe pase, mo pe tann dir ki dimoun ti pe dormi dan CCTV room, zot pa ti pe ekoute. E anplis de sa, kan mo'nn get enn foto atraver enn kamarad, se isi seki pe arive. Mo vwazin ki pe dir mwa ki kouler rido mo bizin mete. Nou ena dimoun ki pe travay, li, li dormi, dimoun ki pa bizin travay la, li, li pe travay pou donn informasion. De bato ki ti dan larad, non, de bato ki finn sorti dan larad, zot pa'nn ale lor la, zot res dan inner anchorage, zot deza dan le port, dan lantre di port. Me kan zot dan lantre di port, zot pre avek lapas, zot pre avek tou. Me ek laroul, avek tou bann swelling ki ena, ek pozision divan, apre enn siklonn, nou bizin atann nou de tou. Sa bann dimoun ki abitie dormi la, habit is a culture. Zot abitie dormi, zot ti bizin omwin enn pa dormi, enn veye, enn kontrol sitiasion. Parski pa oubliye, dan enn CCTV, ena enn ki vey nou. Nou, nou pa kone li pe vey nou, me li, li pe vey nou. La, inn gagn matla. Bliye matla, me sa de dimoun la, si zot ti pe dormi, me ki ti pou arive si enn teroris, pa enn teroris, enn group mersener inn vini anvayir nou pei? Kisannla ki ti pou fote la? Kisannla ki responsab? Ki montre ou pena enn proper zestion. zot pe mal zer linstitision. Se ke le ti kopin ki pe zwir tou. Nou pa kapav pran enn seval, nou amenn li dan enn zoo. Nou pran enn bourik, nou amenn li Champ de Mars e nou krwar li pou gagn lekours. Enn dimoun ki rant dan enn pale, enn Mike, li pou res enn Mike, li pa pou vinn enn akter. E la, kan nou realize osi, vous êtes, mo sot depi de coq à l'âne, le problem ki nou pe gagne avek diesel, le problem ki nou pe gagne avek ekosistem andomaze, e nou realize sitiasion pe mal zere partou, partou. Nou pa kapav tro kondann lanvironnman, me lanvironnman osi inn fote la. Parski tou sa bann dimoun ki vini la, personn pa trouv lisien la. E lisien la mem, li pa imin, li enn lisien, e li ti konsidere, petet li ti enn aset pou bann la, ti dimoun pa ti pe kapav gard li, parski zot kone bann Morisien pe dormi laba. Petet sa bann lisien la ti pe servi kom enn watchdog, kan bato rant an rad. E dimoun la, plus j'aime les hommes, plus j'aime mon chien. Plus je vois les hommes, plus j'aime mon chien aussi. Me zot realize, zot, ki pou arive si partou kot nou pe tann dir enn bato, e mem zour ki sa aksidan la inn arive, enn mem kamarad telefonn mwa, dir mwa, "E, to kone, ena enn bato o larz, li 1.6 met ar nou lakot." Enn tanker, mo pe koz ar zot. E seki inn arive pli grav, pandan sa siklonn la, ki ti resan siklonn ki inn arive, ti ena 50 bato dan lezanviron, dan enn cluster. Ou realize si dan 50 bato, enn pran dife aksidantelman, ki pou arive e kouma nou pou fer? E nou ena MPA ki responsab lepor, MPA li ena atase avek so fire brigade, me li pena tug. Li ena enn tug, kouma mo fek dir taler la, so tug deza paralize, li pe mars ek enn beki e li inn lwe. Ki li pou fer? E la, kifer enn tug inn sorti deor, inn vini, e kot li sorti tug la? Hein? Koumadir li ti pe atann maler deryer ledo so kamarad, lerla li inn vinn donn nou enn rescue. Si pa ti ena sa tug la a se moman la, ki ti pou arive? Poz zot mem lakestion, zot. Parski mwa, mo pou koze, mo pe trouv li dan at wide angle. Zot, zot kapav trouv bann ti mo ki mo'nn dir, ki mo'nn dir de bon, ki mo pa'nn dir de bon. Mo pou les zot mem tir konklizion si zot trouv gouvernman la pe fer enn bon travay. Mwa, mo pa trouv nanye ki pe fer de bon. Mo pe trouv zot pa'nn aprann nanye lor de bato ki'nn koule e ki zot inn al fer koule. Me aster, si zot pa pran aksion aster la, zame nou pou kapav pran aksion e pou bizin sanz zot. E sanze, pou bizin sanze mem, parski nou pe pran dimoun pou travay, nou pe pey ar nou ti kas, nou ti kontribision, me ki pe arive? Zot pe vinn pou dormi. Picnic on board. Laba pa picnic on board, picnic at CCTV. Me kouma nou pou viv, zot? Met zot dan mo plas. Enn harbour radio, li sipoze ena bann ekipman sofistike. Li bizin ena sat nav, e li bizin ena AIS, ena plizier ekipman sofistike ki servi dan lepor, ki kapav sa. Pandan lepok de siklonn, aspe imin, kote HR, bann la bizin fini fer zot planning, zot manning plan. Kot zot bizin fini trouve, nou enn institision ki travay round the clock, ki vedir bizin enn roster kontiniel, aswar, lizour, parey kouma bato, bato pa travay zis aswar, ni lizour, bato travay 24 lor 24. E mo repet lemo, bato toulezour lindi 7 er. Nou kone kiler nou koumanse, me nou pa kone kiler nou fini. Par kont, isi, ena, zot pe al zot lakaz, zot pe zwenn zot ti kopin, zot pe kone ki pou fer. Me laba, nou pa gagn letan. Laba, sakenn konsantre. Ki fer kwa? Sakenn ena so rol, sakenn ena so watch, sakenn ena so responsabilite, e ena enn koordinasion, ena enn team spirit, ena bann leadership, e nou ena formasion. Formasion, se enn zafer, se enn long term investment ki tou dimoun bizin pran konsiderasion aktielman. Si nou pena formasion, nou zero. Ala sitiasion kot pe amenn nou, nou institision ki mal zere. Mintnan, o nivo lozistik, mo pa kapav vinn dir, e, mem nou koumanse 2h30, mem nou koumanse 1h30, ki nou ti pou vinn fer mirak. Nou pena tug. Nou pe atann tug pe vini, e tug la, si ti pe al La Réunion, mo pa kone ki li ti pe al fer, me probableman li ti pe al ed bato ki deza kase, bato ki pou al koule. Me la, li ti enn bato ki an detres, li ti enn bato ki ti eswe, e erezman, tou pou al korek, si tou al korek. E sa deba ki pou tire la, li pa enn zafer gramatin tanto, ki nou pou pez take pou tire. Nou, mo respekte mo bann koleg ki pe travay, mem sa, me selman, nou pena enn lekip salvage. Dan tou pei ki mo'nn ale, mo'nn al an Marok, mo'nn trouv bann vie marin ki form parti. Bann vie marin ki form parti dan ladrog. Zot kone kot marin abitie amenn ladrog. Parski ladrog parfwa vinn an marin. Nou bizin pa bliye sa. Li vinn an avion, li vinn an bato osi. Sa bato mem li pli fasil pou amene. Parski larzer ki ete, pa ena plas pa pou trouve. Marin ki montre kot ladrog la ete. Aster nou ena lisien, nou ena tou. Me zot realize ki pe arive la an se moman? Pena salvage team, pena formasion. Aster la, eski MPA ena enn registered engineer? Sa se premie kestion ki mo poz mwa. E konbien dimoun ena formasion lamarinn? Zot pran dimoun ki ti pe travay de bon, sorry, mo bizin rant an gime, zot pran dimoun ki ti pe travay, zot pran dimoun retrete, zot inn amene, inn tir bon, inn tir kase, inn met desire. Me kan nou pou arive enn moman kot nou pou gagn sofistike? E ena konpagni, mo ena kamarad ki pe ansarz Bermud. Enn loner pou mwa, mo ena enn kamarad ki pe ansarz Bermud. Li osi enn chartered engineer, enn Morisien. Li vinn rod travay Moris. Zot dir li pena travay. Se pa ki pena travay, ti kapav fer enn travay, ti kapav kre enn travay pou li. Me selman zot pe per. It become a threat to them. Parski li, li konpetan, li pou form parti dan inkonpetan e li pou vinn dir, sa ti bizin fer koumsa, sa pa ti bizin fer koumsa, lot la la pa pe travay, sannla la pa bon, pena resours. Zot realize, mwa, mo gagn lokazion, personelman, dan lamarinn e mem dan la MPA, apre mo evaliasion, mo'nn trouve kouma sa zestion la pe fer. Pena enn dimoun at the right, the right man is not at the right place. Zot inn pran dimoun ki fer elektrik, pe al kontrol tug. Eski boug la ena enn know-how, boug la kone ki li pe fer e ki li bizin fer? Me se ke le ti kopin ki pe deroul partou. Me konbien tan nou pou ale koumsa? E mo'nn ekrir pou zot personelman, mo'nn ekrir gouvernman, parski mo pa ti enn politisien, mwa. Mo ti pe anvi servi mo pei. Mo'nn ekrir Premie Minis, si li pe tann mwa la, parski kouma MBC la, mo panse li pou gagn nouvel la. 6 mwa avan eleksion, mo'nn ekrir li, mo'nn dir li, nou por pe mal zere. Please take action. Li dir mwa, will be considered. Ala konsiderasion ki pe arive, bato pe tas dan resif, bato pe eswe, lot pe tas par isi, pe tas par laba. Me ki ve dir, enn gouvernman fou pa mal, li ti kapav omwin apel mwa. Seki mo trouv drol osi an term de kominikasion. Konbien dimoun konn mwa partou? Zame minis la vinn dir mwa, Misie Soulange oubien Solange, vinn get mwa, nou met. Par kont, nou ansien minis de lapes, inn fer apel mwa. Li dir mwa, mo le twa al travay laba, mo le twa al travay isi. Kan mo'nn al laba, mo'nn trouve ki mo pena mo plas. Parski pena ni striktir, bizin tou koumans a zero. Me kan pou koumans a zero, ena lezot departman, shipping li fer seki li anvi. So, DOS, so Director of Shipping, li, li fer seki li anvi, li amenn tou nouvel ki pa bizin, li donn minis, minis nek avale, li pe pran gro gro koulev toulezour. Zordi zour, si nou trouv Wakaso inn koule, si nou pran tro boukou letan. Si li ti enn marine engineer vreman, e mo met li anfas pou enn deba, li vinn anfas, nou koze, ki ti bizin fer, ki pa ti bizin fer. Zame li vinn dimann mwa enn sipor, li ena so lorgey. Me get lorgey kot pe amenn nou zordi. Si sakenn ti bliye zot lorgey, tou ti travay ek enn lespri dekip, parey kouma nou fer kan ena Koup di Mond, kan ena bann soz spor, tou dimoun sinpatize, li vinn enn lasenn, tou dimoun koopere, tou dimoun vinn enn team spirit. Me la, li pa koumsa la, la sakenn pe gete. Le problem dedan so dram, se ki, avan zot fer enn travay, zot le kone konbien zot pou gagne. Samem nou problem ki pe arive. Si zordi zour nou pa pe arive trouve, tel pa pe rantre, lot pa pe vini, lot pa pe vini, zot pe lage ant zot mem. Dinozor ki finn disparet zordi. Sakenn inn manz zot ant zot kamarad. Dan bann institision osi pe ariv mem zafer. Bann dimoun pe fer acting, zot ki pe drive institision la. Me si boug la pe fer acting, li pa pou interese pou fer, on va dire, pou montre, to promote the product. Li pa pou fer li, li. parski li pe gagn peye, ena pe vini, pe vinn zis pou dormi dan CCTV. So zourne pe marke, me isi se nou bann ti malere ki pou pey sa. E aster la, pankor kone kisannla ki pou pey tou sa bann dega ki'nn arive la, la. Parski Polygreen inn vinn sur le marché, e ki Polygreen ete? Eski li ena sit avek gouvernman? Parski kouma inn ariv sa problem la, kouma inn pez take, inn tann dir tog inn vini, lot inn vini, lot inn vini. Ki vedir, si deza enn group organize, organize ant le ti kopin, me kifer zot pa form enn parti? Kan mo dir enn parti, kifer zot pa fer enn lekip salvage pou zot mem? Si zordi nou ti ena nou lekip salvage, ninport aswar, e MPA li, kan mo konn MPA, zot ti ena kouma gagn klas 2, tou dimoun parey kouma solda, parey kouma lapolis, tou dimoun vini, res la, pou si zame ena enn problem contingency, zot pas a latak. Me la, dan le kontex ki'nn arive, mo pa kone si ti ena dimoun, si pa ti ena dimoun. Mo kestion se, ki'nn arive ant 2h30 ziska 7h30, ki mo kone, ant 2h30 ziska sa premie National Coast Guard la. Sakenn pe met so tor lor so kamarad, sa ti to problem, sa ti mo problem, finalman, lepep ki pe gagn beze. E nou limaz ki pe gagn beze, li pe vinn enn laont nasional. Pa oubliye, zot, nou pei ti enn pei, enn ti lil, ti enn paradi. Zordi, li pe sali partou, nou pe tann dir ladrog pe rantre, lot pe rantre, e Premie Minis la dir ou tou korek. Enn bato pe tape, ena lor larz, pena problem. Me kan problem la, kan li pou ena problem? Lakestion ki mo poz mwa, kan li pou ena problem e kan li pou kapav rezoud nou problem? Pe fer gran, gran, lot koup riban zot premie, me zot pena okenn aksion. Peser pe pas mizer. Ki si'nn ariv nou lor Wakasio? Eski dimoun pe gagn alokasion, dimoun pe gagn, pe viv korekteman? Nou'nn frape par enn natural disaster, nou'nn al gagn pandemik. Pandemik inn frap nou, nou konpran, sa se pa lafot minis la, se pa lafot MBC, se pa lafot de personn. Me selman, nou bizin viv avek. Nou bizin konpran. Peser, li enn imin parey kouma nou. E peser, li, li bizin travay. Li, letan li rantre, li pa kone si li pou retourne. Se sa ki nou bizin panse. Ki pou arive bann zenn peser zordi? Eski ou krwar zot pou kontan pou al, pou refer sa formasion kouma zot papa, zot granper ti pe fer la? Parski zot pe trouv beze ki pe arive, zot pa pe resi zwenn de de bout. Aster nou rant lor kote diesel. Diesel, pri inn monte, me peser la, samem, avan, apre so labwet. Si li pena diesel, li pena lesans, li pa pou kapav lapes. E kan li pou vini, li pou dir nou pwason 100, 200 roupi laliv, nou pou trouv li ser. Me nou pa pe realize ki li ena pou li gagn so kou de revien, li pou bizin lapes, li pou bizin ena so bann resours, li pou bizin ena so bann prodwi pou kapav siport li pou gagne. E kan li pe ale, li pe al latris, li kapav pas enn zourne san gagn nanye. Parski sa bann bato lapes ki nou pe gagne aktielman la. Ena ale, yer mo tann enn peser pe koze, li dir lontan li ale dan enn mwa, li vini avek 175 tonn pwason. Aster li ale dan 2 mwa, li vini ek lamwatie 175, preske 75 tonn. Me zot realize, ena enn kost ki pe deroule ladan. Me tousala, aster nou pe gagn problem e li pe vinn enn dekourazman pou bann peser. Mo al investir lor enn bato, mo amenn li dan larad, li koule divan larad. Me kisannla ki pou pran sa responsabilite la apre? Lasirans, mo pa krwar ki li pou rantre dan kote kan ena siklonn. Aster la, mo'nn koz inpe lor zafer siklonn, mo'nn koz inpe lor siklonn, mo'nn koz inpe lor diesel, e mo'nn dir pena ke diesel, pena ke heavy oil lor bato. Ena hydraulic oil, ena transmission oil, ena plizier, lor polian, ena plizier polian ki bannla bizin konsidere, parski pa nek met focus, nou'nn tir 20 tonn, nou'nn tir 20 tonn, bato ti lor disab, bato la inn sorti, luckily, nou pa'nn gagn okenn problem. Nou'nn tir 10 tonn, li'nn sorti. Me zot realize, si nou pa ti resi tire, e bato inn pran delo, e kan dayer sa bato, premie bato la, so lakal masinn ti gagn delo. E li ti kapav pa gagn zenerater, ek nou ti towing la, sa kou mo pou met lanfaz, ki nou pena resours. Mo'nn dir minis de zafer. Nou pena resours, nou pena, dan resours, nou pena bann proper materials. Si mo pena proper materials, mo pa kapav gagn proper goods. Garbage in, garbage out. Sa nou bizin aksepte. Aster la, kan nou get laspe sign de detres, kan gagn sign de detres, ena AIS, ena plizier ekipman, ena radar. lor bato, ena radar dan lepor. Eski PMO inn informe gramatin lamem? Li vre, dan PMO pa dormi dan so biro, me ena bann dimoun kle ki bizin enn telefonn, ki bizin enn mobile, zot ki kan ena enn problem, bizin enn problem, zot ena bann preparedness plan ki dir zot ki sannla bizin fer, ki fer kwa, me la, mo pa'nn trouv nanye ki'nn pase. Zot, inn ariv lemoman, kan nou pe koz eswaz, nou pran le case de MPA. MPA, pou mwa, li entirely responsible. Li entirely responsible depi koumansman ziska lafin, e li pou responsab, li pa pou gagn pou sorti de la, parski tou dimoun pe trouve an piblik ki pe pase, ki pa pe pase. Si zordi zour, ou trouv mwa vinn la, ou trouv mwa rant dan politik, se pa kouma mo redir, mo pa rant dan politik pou zwenn debout e pou, va dir, pou rod enn bout. Mo deza ena tou e mo pe travay, mo ena mo lavi personel, mo ena enn per de fami. Me selman mo pe anvi amenn enn kontribision pou mo pei, kan mo koze ek mo bann kamarad aletranze. Premie zafer, zot dir mwa, "You are a third world element." Mo'nn dakor, me sa, aster nou pe vinn enn eleman esansiel, kot nou pou vinn enn hub modern, kouma mo tann dir modern, nou mari sofistike, me nou bann resours zero, nou bann dimoun pa kalifie alaoter pou fer sa. Get Singapour, li enn ti pei, zot rod konpar zot ek Singapour. Singapour, 500 bato ale vini. Nou pa tann dir enn inn frot ar so kamarad. Isi, enn ti lil, dan enn zour, trwa bato pe eswe. E la osi, petet ki erezman nou vwazin inn fer sonet dalarm, bannla inn al cheke dan zot IS, dan zot bann sistem, ki bann bato ki pre. Me ti bizin pena sa, prevention is better than cure. We need to be proactive rather than reactive. Aster inn tro tar pou zot. Inn tro tar, me kan inn tro tar, bizin met disan nef, bizin pran tou bann eleman esansiel ki dimoun kapav fer letravay, e pran dimoun konpetan, pa pran dimoun nepotis, kouma mo bann kamarad abitie dir mwa. Isi, seki pe arive, kan ou konpetan, ou pena ou plas. Kan ou inkonpetan, ou gagn garanti ou pou gagn ou plas. Swa li dan lakwizinn, swa li pou par la, me ou ena enn plas, ou ena enn sekirite. Mo bann kamarad, mo panse, pena integrite an bann institision. Parski nou, kot RM, nou met lanfaz lor trwa zafer. Nou bizin ena konpetans, nou bizin ena integrite. Me si nou pena sa de la mem, nou pena nanye. E seki mo pou fer resortir, se ke ki leson nou finn tire apre tou sa bann, sel mo kle ki mo trouve ladan, ki leson nou finn tire apre tou sa bann evennman ki'nn pase? Mo pa trouv nanye, mo trouv tou zero. Sof parmi bann protokol ki'nn arive, nou pa kapav dir zot pa'nn fer nanye, zot fer omwin enn dan 500, zot fer omwin enn. Zot met dan lakot, zot resi mete tou le enn. Apre zot gagn beze, zot trap feray, so zot trouve bizin averti tou bann bato ki pas dan bann coastal, ki pas dan tou bann coastal, zot bizin fer averti ki ena, zot apel sa enn innocent passage. Me nou pena vreman enn innocent passage. Me selman, vi ki nou ena enn, tou le 1 er tan nou donn enn sertenn rezion ki nou donn linformasion aster. Me kifer nou bizin atann Wakashio gagn beze, Wakashio eswe, pou ki nou pran enn aksion? Kifer nou pa pran tou sa bann aksion la? Pou summarize, seki mo kapav dir, pa ti ena enn proper planning, e pa pena proper planning, an parti institision pa pe mars bien, akoz zot pena formasion, zot pena proper training, zot pena proper resource and capabilities, bizin rearm zot, bizin bliye lorgey, met enn kote. Mo ena enn koleg, inn dakor volonterman pou li vinn ede. Ena bann gran, gran bwat, ena bann konpagni tel kom, mo bizin mansionn le nom, BESO, British Executive Service Overseas, ki mwa mo'nn gagn training dan lepase, ki bann dimoun la volonterman vinn aksepte pou vinn ed nou pei. Me selman mo pa kone ki nou pe atann, e si bann lezot, si mwa mo'nn pans sa, kifer sa bann boug ki pli malin ki mwa, swadizan la, pa kapav pans sa? Inn ariv enn ler, zot, kot nou pou bizin trouve ki nou pa pou kapav kontign koumsa, parski anytime nou pou kapav gagn. Pa bliye nou dan labrez, dan tet, dan nou larad, nou ena MCFI, ki amenn bann prodwi chimik. Lot kote, nou ena Vivo, nou ena Shell, nou ena tou bann zafer ki amenn bann prodwi diesel, lesans, heavy oil. Nou ena dry dock, nou ena tou bann institision an plas. Si zis an tet de rad nou ena enn problem, ki pou ariv nou demin? Ki zestion pou arive? Nou pena resours pou, nou pena ed, nou pena know-how, nou pena nanye. Ki pou ariv nou? Inn ler pou zot pran enn desizion, gouvernman bizin kone, swa li pou bizin kit sa dan rod potansiel, li bizin bliye so lorgey, so lorgey ki pe bez nou zordi. Si zordi mo'nn rant avek RM, se parski li pa le ekoute, li krwar so bann savan tro kone. E so bann savan, ena boukou zafer ki zot pankor kone, e zot ankor tipti, zot ankor mars kat pat, me zot pe fer koumadir zot konn tro galoupe. Me sa pa pou kapav marse dan lefitir pou zot. Nou bizin rearm nou, pran tou dimoun potansiel, fer enn lekip, teamwork, ena so leadership, ena so training, sakenn fer so travay. Mo panse li pou amenn nou, li pou ranport lefri. E pou mo konklir, seki mo trouve, nou pou bizin ena bann fire drill, kouma nou ena dan avion, kouma nou ena partou. Bannla fer drill lor bato, fer drill lor bato, me dan lepor pa fer drill. Kan dife pou vini, lerla ki bannla pou al rode. E mo pou fer resortir avek sa Rescue at Sea la. Nou bizin ena bann laparey sofistike isi pou nou ale, parski mwa, mo ti ankor etidian, mo pou montre zot ki mo ti ankor, mo ti fini koumans servi mo pei sa lepok la. Ti ena enn avion ti inn koule olarz, Charpentier, par laba. Ti ena SSR ki ti ale. Mwa, personelman, mo ti port volonte pou al laba kom enn instrumentation engineer. Ti ena kapitenn Savri Moutou, sorry, mo bizin mansionn lenon pou li tann mwa. Li, li ti lead the team. Malerezman, ki'nn arive, sonn inn kase, inn tap dan delo, inn tonbe, loperasion sovtaz, tou ti aret an plas. Zis pou mo montre zot, akoz enn tigit lack of knowledge, ki kapav arive, ki kapav pa arive. Mo'nn gagn lokazion osi pou trouve dan Zeebroose, kot mank kominikasion dan lepor. Mank kominikasion dan lepor, zot enn siperyer al dormi, al repoze, li pa dir so kamarad apre ki bizin fer, zot les laport bato ouver, delo rantre apre 100 met, selman laba, leson ki mo'nn learn, zot ti ena grenade, zot ti ena bann sophisticated equipment, tou inn vini, zot inn resi sov lavi lamwatie dimoun. Me isi, nou'nn sov lavi dimoun, dimoun ki'nn sot dan delo. Se pa nou ki'nn al vey dimoun. Zot, si nou pa pou pran, nou pa pou rearm nou, kouma nou dir, mo panse nou pou gagn ankor avek sa leson ki nou pa finn aprann la, e nou pou bizin koumans viv, aprann, tou dimoun pou bizin met lame dan lapat, pou ki nou kapav fer bato la kontign roule, parski nou limaz inn fini terne partou dan lemond. Gramatin, lisien inn mor, apre 7 zour, mo'nn konn sa. Mo dir ar ou, lemond antie inn fini kone la, atraver internet, ki pe arive, ki pa pe arive. E seki pe arive, nou bizin realiz osi sekirite bann touris. Ki touris pou vinn dir, "Ah, nou pou al Moris, me laba partou ena zis bato koule ki ena." Se pa pou dir ki nou ena bann bon eleman, ki nou enn paradi, ki nou ena isi, ki nou ena laba. Mintnan, vous êtes, mo les bal à vous pou si zot ena kik kestion, parski mo panse nou'nn koz le kote training, e pou mo end up, mwa mo trouve nou bizin et proactive rather than reactive. Nou bizin learn from the past event and grow with the past experience. Nou bizin put the people right, the right people in the right place, in the right time. Pa kan nou fini, nou pe pran acting, nou pe pran dimoun dan finans, nou pe fer li vinn acting director. Me li, si li bizin al aprann, me kifer pa fer sa acting director la, promot li, fer li vinn director, e donn li tou so resours ki li bizin, parski aster, nou ena plis, dan kote training, tou fasil aster la. Nou ena bann package, nou ena TQM, nou ena bann zafer sofistike, tou bann tools ena. Personn pa kapav dir nou mank formasion. Sa mank formasion la, se zot ki pa anvi donn formasion la, parski li pe vinn enn menas pou bann dimoun potansiel. Tou konpetan pe pou vinn anvayir bann inkonpetan. Ala zordi zour kot nou ete, e mo donn zot lasans, si zot ena kik kestion osi pou dir mwa, feel free, e mo atann zot. E sa fer mwa enn gran plezir, mo'nn trouv MBC zordi. Sak kou mo trouv, mo tann dir MBC, MBC, zordi mo'nn trouv MBC devan nou. Wi, plezir. Ou'nn koz lor enn remorker ki nou pe lwe, ki li andikape, se ki remorker ou pe koze la? Madam, ena enn sel remorker, kouma mo pe dir ki, ena enn sel ki nou pe lwe. Taref, ou, mo pa sipoze nom lenon, parski mo'nn vinn la pou fer enn soz dan lepor, mo'nn donn enn tools, se enn tug, kouma mo dir, enn remorker, se enn tug. Tug la, li tousel remorker ki disponib, ki available. Parski nou pena remorker, tou nou bann remorker malad. Ena lipie kase, ena lame kase, tou remorker malad. Sof sannla la, li dan li bien, selman li pe mars ek enn beki. Sa mo sir e sertin. Kouma ou apel ou, si enn remorker sorti deor ki Polygreen, Polyeco, whatever, Poly inn amene, li'nn kapav fer sa travay la, e nou, nou ena set, sipa wit remorker ki la, zot koz swelling, zot koz lot, zot koz lot, zot pa'nn fer letravay. At the end of the day, MPA inn mal zer tou. Zot inn bizin outsource, olie insource. E insource, sete lesolision. Kot li pran konpetan, li met la dan lesirkwi pou tir konpetan, pou tir inkonpetan. Mo panse mo'nn reponn ou lakestion. Mo pe atann repons, kestion, MBC si ti kapav dir ki bizin fer. Korek. Mo pena nanye pou dir. Parski kouma mo dir ou, mo pa'nn vinn la pou fer gran nwar, mo'nn vinn la pou exprim mwa, parski mo ill feeling, parski nou pa pe pran kiksoz o serye, zot. Mo ena de garson. Mo pa ti voudre mo de garson rant dan sintetik. Mo pa pou kapav dir mo garson si al fer lamarinn, parski li'nn trouv beze ki so papa inn sarye avan. Aster pou tro tar pou mo dir zot al fer sa. E mo onte, parski ki zot pou aprann avek dimoun inkonpetan? Omwin ki nou gagn, e nou gagn sipor. Lenn kapav donn sipor. Ena plizier pei, Lasinn kapav donn sipor, Lafrans kapav donn sipor. Si mo al an Frans, mo met enn paryaz avek seki zot oule, enn Morisien ki alatet Centrale d'Électricité de France. Kan mo'nn gagn lokazion travay dan konstriksion, dan bann gran, gran proze, se enn Morisien oubien enn marin. E pa enn marin, mo le dir enn inzenier marinn ki alatet. Isi, zot pe pran tou sort kalite dimoun, enn li fer survey. Mo met lanfaz osi lor survey, li an deor di size. Enn surveyor is not an engineer. Enn surveyor, li koumadir enn kontroler, enn tiket dan metro. Li vini, li zis cheke sa ki ena kart, sa ki pena kart, apre li raporte. Me zot panse enn inspekter metro kapav roul metro la? Ala seki pe ariv nou an se moman. Donk, kan il s'agit du port, zot Pardon? Salvage team. Madam, mo fek dir ou, madam ou mamzel, enn salvage team, se enn lekip kouma Moris nou ena. Nou ena SMF. SMF ki ale, kan ena enn rescue, kan ena ninport ki disaster, li premie. Salvage team la, li ena so plonzer, li ena so fitter, li ena tou so dimoun ekipe. Si zame ki bizin rescue, li bizin ale at sea, ki li so dife, ki bato inn tas lor sek, bato inn rant lor ban disab. Li bizin ena konpetan, me pou ena sa konpetan la, bizin ena training, bizin ena lexperyans. Ena dimoun, mwa personelman, mo pa vinn la pou fer piblisite mo konpagni. Mo fer training, mo fer energy audit, ki pena Moris. Me selman kan mo pou al get zot, mo pa la, mo pa pou eligible, parski mo pa le pti kopin. Si mo le pti kopin, zot, zot pou vinn ver mwa, olie mwa ki vinn ver zot. Enn salvage team, li inportan dan infrastriktir lozisiel ki nou bizin. Si nou pena enn salvage team, ki nou ena? Zis seki pou met dan pos, ki pa pou marse. Mo panse mo reponn ou. Wi, seki mo le dir ki se met enn salvage team an plas, li pou pran letan, li pou pran tou sa letan ki bizin. Madam, mem li pran 50 an, ou ena li, ki ou bizin al lwe, atann. Letan zwe enn gran rol esansiel dan lamarinn. Sel zafer ki ou kapav, ou pe kapav dir li atann sa, se time. Time and tide. Mare, ou pa kapav dir li taler to vini. Mare, kan inn ariv so ler, li pou vini. Letanti, kan inn ariv so ler, li pou vini. Ena plizier, ena Six Sigma, ena Balanced Scorecard, ena training, ena marine engineering, ena risk assessment, ena, mo kapav, depi tanto mo kapav dir ou konbien kour ena, ki tou dimoun form parti. E ladan, ou pa bizin gagn salvage team la fer zis sa. Ou bizin fer enn multi-skill departman, kot si zordi ena enn loup kelkepar, li kapav al bous trou la. Get kouma dan ponpie. Enn ponpie pa kapav dir mwa li inn al aprann kouma fer bisron. Me selman li kone kouma koup dibwa la. Me dan salvage team la osi, ou pran bann people ki inn grown, ki ena lexperyans, aster la kouma mo koz ar ou Beso. Mo dir ar ou Beso volonterman pou vini. Mwa, mo kapav fer enn aranzman. Mo ena kontak. Hein, fer konpagni la vini, li train dimoun la, nou donn li seki li bizin. Kan dimoun la, nou sir zanfan la kapav marse, lerla nou larg li. Me nou pa les mem zanfan la aprann. Ki ou pe atann? Eski mo reponn ou? Bon, mo remersi lapres e tou bann dimoun ki ekout nou. Mo kapav fer enn long diskour, me selman mo fer enn awareness. Mo kone mo dir tou seki bizin dir e mo sorti la. Ena enn sel dernie mo ki mo realize, ki mo pa'nn dir. Ena enn zafer, kan madam la pe koze, li fer mwa mazinn sa. Ena enn zafer ki dir, when things are ill done, silence is not an option. Se pou sa ki azordi ou trouv mwa vinn exprim mwa. Parski mo'nn res tro trankil, mo'nn res tro trankil, mo'nn gete, hein, e inn ariv enn ler ki mo bizin exploz mwa, koze. Mersi vous êtes pou lakey. E mersi mo bann koleg ki inn asiste mwa.